بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо жо бичун босарав чияс дагӀба балеб бугонани, жинца гьаб гьав чиясухъа бичун босанин абун, бичун босанин абураб жоялъ гӀей гьабуларин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кӀиго чияс дагӀба бананани цо жоялде, лъабабилев чиясде, гьаб жо нижеца духъа бичун босараб бугин абун, гъо кӀиявго чиясги нугӀзал чӀезарунанани, нижеца гьесухъа гьеб бичун босанин абун, гьелъухъ гӀарацги кьунин абун, цинги гъо кӀиявго нугӀзазул тарих батӀа-батӀияб бугонани, цебе тарих рехсарал нугӀзазул бетӀергьанасе хӀукму гьабулин абун, тарих батӀа-батӀияб гьечӀонанани, цого куцалда рехсанани, яги цонигаца тарих рехсечӀонанани, яги цояз рехсан, цояз рехсечӀогун бугонани, кӀиялго нугӀзал тӀаса кколин абун. Амма гъозул кӀиязего цадахъ гъов мукӀурлъани, гьал кӀияцаго гьаб бичун босанин абун, яги цоязе гъов мукӀурлъанани, гьеб баянаб бугин абун. ГьечӀонанани, гьеб мехалъ жив-живасе гъов гьедилин абун, ай жинде дагӀба балев вугев чи, цинги гъо кӀиявго гъосде руссинин абун, жодор багьа гӀарац нахъе кьейин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс цогидасде абунани, дица духъе минаялда жаниб бугеб цо рукъ арендалъе 10-ялде кьун букӀанин абун, цинги гъос абунани, гьелъул гӀаксалда, сахабго рукъ 10-ялде арендалъе дуца дихъе кьун букӀанин абун, кӀияцаго нугӀзалги чӀезарунанани, гъо кӀиялго нугӀзал тӀаса кколин абун, цинги гъо кӀиялго гьедилин абун, цинги гьабураб аренда биххулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: لا يكفي في الدعوى كالشهادة ذكر الشراء إلا مع ذكر ملك البائع إذا كان غير ذي يد. КантӀизарийила, гӀоларила, цо жо бичун жинца босун букӀанин абун дагӀба балеб бугонани цо чияс. Гьеб мехалъ гӀоларила, бичун босун букӀанин абун рехсанани гӀоларил. Ай бичун босарав чияс, дица гьеб гьагъасухъа бичун босун букӀанайин абунани гӀоларил. Гъос гъолда цадахъ рехсезе кколила, бичарав чи бетӀергьанав вукӀун вугеб хӀалалъин абун, гьединан жинца бичун босанин абун рехсон гуронани. Гъов бичарав чи жиндихъ кодоб гъоб тавар гьечӀев вукӀун вугеб мехалъ. Гьеб мехалъ гъодинан рехсезе кколила гъос, дица гьагъав чиясухъа гьаб бичун босана, гъов бетӀергьанавги вукӀун вугеб хӀалалъин абун. Бичун босанин абун нугӀлъи гьабулев чияс нугӀлъи гьабулаго рехсезе кколеб гӀадинан, ай гьагъас гьагъа бичун босана пуланав чиясухъа, гъов пуланав чиги гъолъул бетӀергьанавги вукӀун вугеб хӀалалъин абун, гьединан рехсезе кколеб гӀадинан. أو مع ذكر يده إذا كانت اليد له ونزعت منه تعديا. Яги гӀоларо бичун босарав чияс дагӀба бананани, жинца гьаб бичун босанин гьагъасухъайин абунани, гъос рехсезе кколила цадахъ, лъихъ кодоб гъоб букӀараб абун, рехсезе кколила гъоб, гъоб кверщел гъосие батанани ай бичарав чиясе, цинги гъосухъа гъоб тушманлъи гьабун бахъунги батанани. Ай дица дагӀба балеб бугонани, гьаб тӀехь дица гьагъав чиясухъа бичун босанин абун, гъосул кверщаликь гьабги букӀун батананани, цинги гъосухъа тушманлъи гьабун бахъунги батанани, дица гьаб гьагъасухъа бичун босана, кверщелги гъосул букӀана гьалдайин абун, гьединан рехсезе кколил. ولو ادعوا أي الورثة كلهم أو بعضهم مالا عينا أو دينا أو منفعة لمورثهم الذي مات. Ирс босулел чагӀаца дагӀба банани кинацаго яги гъозул цояс боцӀиялде, гъоб боцӀи черх бугеб жо букӀа, яги налъи букӀа, яги пайда букӀа, жодор ирс босулев чиясе гьеб бугин абун жив хварав. Ирс босулел чагӀаца дагӀба балеб буго кинацаго яги гъозул цояс, гьагъа боцӀи черх бугеб жо букӀа гъоб, яги налъи букӀа, яги пайда букӀа. Пайда кин букӀунебин абунани, цояс васият гьабуна рукъ, цо жамагӀаталъе, гъолдасан пайда босизе гъол киналго рекъар рукӀун. Гьагъаб пайда босиялъул бетӀергьан гъов вукӀанин абун дагӀба балеб буго жодор ирс босулев чи жив хварав. وأقاموا شاهدا بالمال وحلف معه بعضهم على استحقاق مورثه الكل. Цинги гъол ирс босулел чагӀаца нугӀги чӀезавунанани боцӀи кьезе букӀиналъе. Цинги гъол нугӀасда цадахъ гъол ирс босулел чагӀазул цояв гьедизеги гьеданани, жиндир ирс босулев чи гьагъаб боцӀиялъул кинабгоялъе рекъарав вугин абун. Гьебмаха щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. أخذ نصيبه ولا يشارك فيه من جهة البقية لأن الحجة تمت في حقه وحده. Цинги гъов гьедарав чияс, нугӀасда цадахъ гьедарав, жиндир хварав, жинца жиндир ирс босулев чи гьехье рекъарав вугин абун гьедарав гъов цояс жиндир гъоб бутӀа босулила гъоб боцӀиялдасан жиндие кколеб бутӀа. Гъоб гъосие кколеб бутӀаялъулъ гъос босараб. ХутӀарал ирс босулел чагӀаздасан гъол гӀахьал гьаруларила, гъол гӀахьал рукӀунарила гъолъулъ, щегорехъе хӀужа тӀобанила гъосул хӀакъалъулъ, гъов гьедарав ирс босулев чиясул хӀакъалъулъ цохӀо. Гъов вугила гьедарав чи, гъоб бугила хӀужа жиндалъун чӀараб жо. Гъосие тӀобан бугила гъоллъида гьедарал хутӀарал ирс босулел чагӀи гьедичӀо. وغيره قادر عليها بالحلف وأن يمين الإنسان لا يعطى بها غيره. Гьанже гъов гьедарав горев цогидав ирс босулев чи, жинда гъоб хӀужа чӀезабизе кӀоланила жив гьедиялдалъун, гъовги щейила гьедичӀев. Эхиялъул гъолъулъ жинца гъоб боцӀиялъул жиндие кколеб бутӀа босарав чиясулъ гӀахьаллъи гьабуларо хутӀарал ирс босулел чагӀац. Гъов гьедун вукӀиналъул, гъов хутӀаразда гьедиялдалъун хӀужа чӀезабизе кӀолеб букӀиналъул. Гьединго инсан гьедараб мехалъ, гъоб гьедиялдалъун гъов горев цогидав чиясе гьедараб жо кьоларила. فلو كان بعض الورثة صبيا أو غائبا حلف إذا بلغ أو حضر وأخذ نصيبه بلا إعادة دعوى وشهادة. Цингийила гъол ирс босулел чагӀазул цояв гьитӀинав васхун вугонанани, яги рикӀкӀаде арав чихун вугонанани, гъов гьедилила гьитӀин вас жуватанани балугъалда вахараб мехалъ. Аллагьас хӀаги, дица жиндир ирс босулев чи гьаб кинабго боцӀиялъе рекъарав вугин абун. Гъодинаб балугъалда вахараб мехалъ гьедилила гъов. Яги гъов рикӀкӀад арав чи гьедилила жив вачӀараб мехалъ, Аллагьас хӀаги, дица жиндир ирс босулев чи рекъарав вуго гьаб кинабго боцӀиялъейин абун гъов гьедилила. Гъос жиндирго бутӀаги босулила гъов гьитӀинав васас, яги гъов рикӀкӀаде арав чияс дагӀба байиги цӀи гьабичӀогун, гьединго нугӀлъи гьабиги цӀи гьабичӀогун. Гъов нугӀ цӀиюсахъ ахӀизги ахӀун нугӀлъи гьабизеги кколарила, цӀиюсахъ дагӀба базеги кколарила. ولو أقر بدين لميت فأخذ بعض ورثته قدر حصته ولو بغير دعوى ولا إذن من حاكم فللبقية مشاركته. Цо чи мукӀурлъананани, жинца гьав хварав чиясе нахъе кьезе кколанин абун. Цинги гъов хварав чиясул ирс босулев цояс жиндиего кколеб бутӀа босанани, дагӀба бачӀогун гъос босананигицин, гьединго хӀакимасул, имамасул изнуги гьечӀогун гъос босананани, хутӀарал ирс босулел чагӀазде бегьула гъос босараб бутӀаялъулъ гӀахьаллъи гьабизе бегьулила. ولو أخذ أحد شركائه في دار أو منفعتها ما يخصه من أجرتها لم يشاركه فيه بقية الورثة كما قاله شيخنا. Цо чиясул гӀахьалал чагӀи руго, мисалалъе босани рукъалъулъ гӀахьалал чагӀи руго, яги рукъалдасан пайда босиялъулъ гӀахьал чагӀи руго. Ай цо чияс васият гьабун букӀун цо жамагӀаталъе рукъ, гъолдасан пайда босиялъе гъол киналго гӀахьал рукӀунехидал. Гьанже гъол гӀахьалазул цояс рукъалъулъ гӀахьала рукӀа, рукъалдасан пайда босиялъулъ гӀахьала рукӀа гъол. Гьел гӀахьал чагӀазул цояс босанани гъоб рукъалде тӀаде бачӀараб мухь, жинди мухьалдасан жинди хаслъулеб, жинди щолеб бутӀа, гьеб гъос босараб бутӀаялъулъ хутӀарал ирс босулел чагӀи. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго битӀараб бугила абизе, хутӀарал гӀахьалал чагӀаца гьелъулъ гӀахьаллъи гьабуларин абун. Ай, хутӀарал ирс босулел чагӀи абичӀогун битӀараб бугил абизе, хутӀарал гӀахьалал чагӀаз гъос босараб жиндиего хасаб бутӀаялъулъ гӀахьаллъи гьабуларила, нехер шайихас ай Зайнуддинил мугӀалимас гьединан гӀахьаллъи гьабуларин абураб гӀадинан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, Нилъеца хӀакъаб жо ккозе, хӀакъаб жоялда нахърилълъине, батӀулаб мекъияб жибго тезе нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.